Lok Sabha chongmani sal saklai rwma ulono hasteo thwngkwrwng dol rok chongmario bachanai borokni mung saklaina bagwi samung pailaiya. Tabuk khe BJP ni kwthajak dol IPFT haste salka tei salthang achukthaio chongmani bagwi borok nani hwnwi saklai rwkha. Obo hai wngwi mano hwnwi swkang beraino kisa taljak tongmani. Kwrak salo Agartala Press Club o kaisa koktwma thumani kuthumung khwlaiwi saklai rwkha IPFT ni tangphang Mongol Debbarma. O salni koktwma thumani kuthumung o bono karwi tongo IPFT ni yakchu achukphang Ananto Debbarma, bwrwi cell ni tangphang kwrak Swapna Debbarma no khobwi kubun rok. Koktwma thumani kuthumung o tangphang kwrak Mongol Debbarma sakha, IPFT Tipraland sanmung no twi khola o ongkhorjak. Borokni kotor sanmung wngkha Tipraland. Haini bai salka tei salthang achukthaini bagwi chongmario bachanai borokni mung phainai salo saklai rwnai hwnwi sakha tangphang kwrak Mongol Debbarma. Abono karwi chini jehetu khoroknwi candidate selection khlainani nango, aboni bagwi chini top level ni khorokbani committee kaisa gothon khlaijak kha candidate selection khlainani bagwi. A jaga tongo borom gwnang NC Debbarma, chini party ni president, tei tabukni Tripura hasteni elected montri, tei borom gwnang general secretary Mebar Kumar Jamatia, tabukni Tripura government ni cabinet montri, tei borom gwnang chini vice president khoroknwi Brojalal Debbarma tei Ananta Debbarma, ang sak baithang Mongol Debbarma AGS. Chwng khorokbani o committee khamani yagulo chwng miyao top level ni secret meeting o chwng candidate selection ni bagwi achuk laikha. Tei chini candidate selection prai churanto wngwi thangkha. Hwnphano chwng tini candidate declare khlaigla, tamni bagwi hwnba chwng koyek din ni pore declare khlainani bagwi salaijak. Chini Koktwma thumnairokni kuthummungo koktwma thumnairokni swngmungno yachagwi sakha, tumung BJP kaisa achukthai IPFT no yakarwi rwkha hwnkhe salthang achukthaio borok rwnai, tumung kaisa phano yakarwi rwya hwnkhe kwnwi achukthaiono borok rwnai hwnwi sakha Mongol Debbarma. Tripura o BJP rok nana ningthung, jodi no IPFT BJP government ni coalition ni dormo no follow khaikha hwnkhe, jodi IPFT no BJP rok Purbo Tripura ST seat songrokhito asono rwya hwnkha hwnkhe chwng duita seat o bwchanai, abono chini final decision. Chwng obono twiwi chwng BJP rok bai kok salainani bagwi chengkha, borokni kuchuk beremni je okra rok, jotoni simi kuchuk beremni okra Amit Shah, Ram Madhav ji, Himanta Biswa Sarma tei Sunil Deodhar soho tei Tripura ni joto top level ni BJP ni montri neta rok bai chwng kok salaimani yagulo borok kunu finalize chwngno riya. Abono tei yakwi kunu kok sanani bagwi raji kwrwini bagwi chwng last porjonto duita seat o contest khlainani bagwi uansukha ebong abo ek dui din ni bisingno chwng candidate declare khlai rwnai Purbo Tripura hasteo tabuk tongma hapang bisisa kaui salnwi kakha, aboni berino Lok Sabha chongmarini bagwi borok rwnano twiwi thwngkwrwng dol rok tungphlai tongkha hwnwi salai tongkha thwngkwrwng dolni uansuk kwrwng borok rok. Borok rok da kwcham khibiwi da kwtalno romo, teisa da samung dono uansugwi Tiprasa rokbo haino kwcham hapangno yak kwrwi kwtalno yak romkha, phiya kwpalni kothoma khe akheno haino haikho swlaijakliya. Tripura haste kitingwi tongnai Tiprasa rok kwbang kheno haste kami amchaio tongo. Agulio tongnai rok se kaham sepsak manphano haste kami amchaio tongnai rokni tong halok bahai naidi sini srang sidi Kokborok koktwma channel o. Biyani mangpili juda juda, phiya joto juda juda mangpili o no Tiprasarokni mwkhang nuknai, tamni hwnba biyal bai Tiprasarokni halok belaino kwrak. Jesa thaio phano thangwi naidi, Tiprasarokni tong halok biyal bai bayap khajak. Obo haino tei kwrwngsa biyal bai kubuljak kami nukjakha Tiloksekar RD block o khopjak Bahadur Chandra Para o. Hapang phaio thango phiya Tiprasarokni biyal thakya. Agini haino hai chibuk hai bera khonjak yakana naiya. O kamini Tiprasarokni nungjaknai twi kaham kwrwi. Hachal thaio thangwi se twi rumung nungthokya twino nungwi ma tonglaijao. Baksani nukhungo khe haphangni ration card se kwrwi. Belaino biyalo nukhung pusijago hwnwi o kamini borok tentelai tongkha tabuk. Tei hatung bo hacham bo kuchuk. Oini khaisi ma khogo gwdana ruwai ruwaiwi cherai rok bating kosto. Cherai masa bambwi twi ma khogo chwng. Twini bagwi chini oro jotono osubida wng tongbaio. Hwnkhe chwng nogo bo cherai sorok rok bo hamya chini yango hacham bo kuchuk. Ani bumung khe Resmi Sanka, Riwano hin sao. Bwswk rok balok kha je Riwano hinwi samani? Balok ya kho bisik. Acha, hwnkhe lai thanai sorkar khe kunu salai ta? Riwano hinmang, Riwano hinmang chwngno sao. Judarani Orang. Judarani Orang. Tam rok khlaisa? Wngkha buphang rok rao, wngkha buini kat rok rawi sogwi chao ta. Ta pori maya rang puisa kwrwi rok bagwi pora rok lai ri maya wng tong ta. Acha, nini? Ration card khai tongo, APL hinwi si, BPL wngya sini bo. Acha. Omo rokno twi je nokni mo kichi kupula hinwi chwng to phai nuk phaikha. Abono tei lai thanai sorkar, tei tabukni sorkar rok kuno phai na nai phaikha ba norok bongthani koda koikha je chini nok omo hai hinwi. Borok nam waisa waisa phai kle waisa thang paikha, photo rok bulai thang paikha, abo sab phai thang paikha, abo sai maya. Ribo rina rok lai saka sago, khe rikhe riya. Kwtal phano se taksa joto chwng sorkarni manwi kunu pha maya kho. Busuk rok balok khna je o kok sai klang phaimai norokno. Abo busuk rok balok kha, kusu balok kha, borok sao. Oro no photo bunani, oro no bujak di, oro no nok tangnai do hwnwi sawi bule bujak lai kha. Hwnkhe manani ta phano se maya kho. Ta aswk wng tong ta tabuk, maya wng tong ta. Ang kortia rok khai chao, bo somoi khe yakung phang bai masa o kwrwi bwla. Ang hwnkhe abo hai khai chaya khe ang bachina se kwrwi. Tamo khai chana bo ration card kaisa tongma bo. Mairok maya, Aadhaar original kwrwi tukin tongo. Tukin sorkar ni tongphuru maya, hwnkhe tabukni sorkar bo, abo bo ang mas maya hwnkhe maya tonggra kha ta. Tang khe bo mairok manani. Atwi hwnkhe ang bo rang puisa kwrwi hwnkhe ang tabuk kun jaga bo ang thangbo maya hwnkhe. Wngkoi maya hwnkhe ang tabuk mairok maya tong tongjak kha ta. Hwnkhe iko waisa wuisu bai ri maya tongo, waisa wuisu bai ri mano ang tobo se ri maya mang bisi ta, hwnkhe somoyo dukhu khaio, wngko khaio phano tobo waisa wuisu khai baki rok phano twi phai hwnkhe abo bo bazar rogo baki rok kisa misa tong ta. Acha. Abo bo kam se khai tong khe bo somoi rogo bo ang bo sanje kha ta. Hwnkhe nuk tong khe ba ano khairok khe bai ri thung hinwi ang tong ta. Ang khe bai ko nok khungsa mana muchung khe ham hungya, ang kam khaisana phano nok khungsa phano mana muchung ta. Ani khe abo ta, ang khe ati phano ani ration card bo thangkha, ang khe belai hamjakmung kwlai kha. Aswk. Tiprasarok hapang kwchamno yakar kha, kisa jate hamkrai phaino wansugwi, phiya jesa hapang phano phaisidi, Tiprasarokni tei hamna chana kwrwi kha hwnwi tentalai tongo tabuk Haswk kami amchaini Tiprasarok. Kwrak salo Agartala Mela matha tongma CPIM haphanogo kaisa koktwma thumnani kuthumung khlaijakha. Aro manjakha CPIM ni haste tangphang Gautam Das tei Tripura Yaksi Committee ni adong Bijon Dor no khobwi kubunrok. Koktwma thumnani kuthummungo Bijon Dor saka, BJP tei Congress dol ni bisingo kisa gana gini tongo hwnwi ta uansukdi. Bo teibo saka, Tripura haste no khobwi kubun haste o Congress dol bai CPM ni bisingo mungsa kwrwnglaimung tongmani abo wngwi si manya. মোদির নেতৃত্বে, নরেন্দ্র মোদির নেতৃত্বে বিজেপির পরিচালনায় এনডিএ যে সরকারটা গত প্রায় 5 বছর কাজ করছে, তাতে দেশ ও দেশবাসীর চরম, আমরা বামপন্থীরা যেহেতু বিজেপি সরকারে রয়েছে এবং একই অর্থনৈতিক নীতি থাকা সত্ত্বেও কংগ্রেসের একটা সুবিধা আছে, অন্তত কাগজে পত্রে, এটা সেকুলার পার্টি, স্বাধীনতা সংগ্রামে যার ভূমিকা ছিল, নরম হিন্দুত্ব ইত্যাদি সে আলাদা ব্যাপার, কিন্তু সাধারণভাবে মানুষ এখনো ধর্মনিরপেক্ষ শক্তি হিসাবেই তাকে বিশ্বাস করে, যদিও এদের দোদুল্যমানতা আছে, আমরা দেখেছি। এই দিক থেকে বিজেপি সরকারে, সুতরাং বিজেপি এবং কংগ্রেস তার থেকে সমদূরত্ব বজায় রাখতে আমরা চাই না। কিন্তু কংগ্রেসের সঙ্গে জোটবদ্ধ হওয়া একেবারে কংগ্রেসের নীতি, বামপন্থীদের নীতি একেবারে টোটালি আলাদা। Bo o salo Lok Sabha ni kwnwi achukthaini bagwi chongmario bachanai borokrokni mung saklai rwkha. 2014 ni bisingo salka achukthaio Jitendra Chaudhary no chongtwi tabukbo bonono chongkha tei salthang achukthaini bagwi Shankar Prasad Dutta no 2019 ni bisi Lok Sabha ni bagwi chongmario bachanai borok saklai rwkha. যে ভারতের নির্বাচন কমিশন গোটা দেশের সঙ্গে ত্রিপুরাতেও লোকসভার দুটো আসনের নির্বাচনের দিনক্ষণ ঘোষণা করেছে, তাতে 11ই এপ্রিল ত্রিপুরা পশ্চিম কেন্দ্র 1 নম্বর এবং 18ই এপ্রিল পূর্ব ত্রিপুরা উপজাতি সংরক্ষিত 2 নম্বর এই আসনে নির্বাচন গ্রহণ, ভোট গ্রহণ করা হবে, ওরা ঘোষণা করেছেন। Melarmato CPIM ni chongmario bachanai saklai rwmani ulono CPIM ni borokrok bubagra kho lamao ongkhor laikha. Aro manjakha MP Shankar Prasad Dutta tei salthang hangkoni CPIM ni tangphang Pabitra Kar. Bo kokthumni bisingtwi sakha, tabukni CPIM ni kotor slogan wngkha BJP hatao, desh bachao. আমাদের রাজ্য বামফ্রন্টের পক্ষ থেকে ত্রিপুরার লোকসভার যে দুটি আসন, এই আসনে আমাদের প্রার্থী পদ ঘোষিত হয়েছে। পূর্ব ত্রিপুরা আসনে আমাদের কেন্দ্রীয় কমিটির সদস্য এবং বর্তমান সাংসদ জিতেন চৌধুরী এবং এই পশ্চিম ত্রিপুরা আসনে আমাদের রাজ্য কমিটির সদস্য সাংসদ শঙ্কর প্রসাদ দত্ত, তাদের দুজনকে প্রার্থী নির্বাচিত করেছেন। আমাদের প্রধান স্লোগান হয়েছে, "বিজেপি হটাও, দেশ বাঁচাও।" এবং ত্রিপুরাতে গণতন্ত্র পুনরুদ্ধার করার জন্য আমাদের বামফ্রন্টের প্রার্থীদের জয়ী করুন, এই আহ্বান নিয়ে আজকে আমরা এই পদচারণা মিছিল আগরতলা রাজধানীতে আমরা সংগঠিত করছি। O salo CPIM ni samung tangnai adongrok akulini lahar himrogwi haino hai Banu Ghosh Smriti Bhavan bwskango phai thak phaikha. CPIM 100% khakajak kwnwi Lok Sabha achukthaino yaksi dolni thanio phainai. Lachimung, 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 obo ha kotorni lachimung tei o ha sakao kwrwi. O ha sakani unokoti hangkoni Tripura hasteni haste haphangni lachimung obo. Tal kisa swkang je boni mungwi montri, montri okra neta adong khobwi haphang lagati khaklap chuksajak, kotor kotor tangphangrok mangpili tisai pailai tongmani, juda juda NGO rok joto borok borom rwlai pailiya, borokni mung tabuk bahai phano kwrwi. A borok kubun tei keboya, a borok wngkha Tripura hasteni mung borom kuchugo tisanai hukumuni tamung manwi tam kwrwng Thanga Darlong. Thangnai kisa salmario Rashtrapati Bhavan kotor kotoro phungni damchio Padma Shri sokat echarna tongmani, phiya rangni biyalo kwlai Delhi o thangwi maliya. Kharek suro suro Thanga Darlong tabukbo Kailasahar Gauranagar block Murai Bari o baithangni nok kwbai tongwi tongna nangkha. Thangnai montri okra Biplab Kumar Deb Thanga Darlong no khok sara sai ba chi sai rang yapharkha tei montri Mevar Kumar Jamatia rwkha khok bwrwi chi sai. Phiya tabuksak jora o rang rok Thanga Darlong ni yapharo kwlaiya kho. Sara ba umorni Thanga Darlong saka sak hamyani bagwi tei rang biyalni bagwi birkhung ticket tanwi mayani bagwi Delhi o thangwi manliya. পয়সা নাই তো কিতা দিয়া যাইব? ভাড়া, ভাড়া লাগে তো, ভাড়া দিছে না তো, ভাড়া দিলে তো কোনো রকম যাইতে পারবো। আমরা এরোপ্লেন ভাড়া নাই, গাড়ি ভাড়া নাই, কেমনে যাইতে পারবো? তাদেরকে বাদ দিছে, আমি আইতে পারে না, টাকা নাই, খরচ করতে পারে না কইয়া ফেরত দিছে। দিছে না। এলাকে যাইছে না, টাকা কমে যাইবার লাগে, খরচ লাগে, টাকা দিছে না তো। আপনাদের মানে যাইতে পারে না। আপনাদের কি কোনো গভর্নমেন্ট টাকা দিছে না? Government টাকা দিছে নি যাওয়ার লাগিয়া? না, কি জানে, গভর্নমেন্ট টাকা দিছে না তো ভাড়া দিয়া। আমরা নিমন্ত্রণ করছে, আমরা গাড়ি ভাড়া খালি দিছে, আর দিল্লি যাইবার লাগে টাকা তো দিছে না তো, এটার লাগে যাইতে পারে না। Tabuk jora tei buchuni mungwi hapang nok riyakho tei manyakho juda juda sep saprok. আজকে তো রাষ্ট্রপতি ভবনে দাদুর লাগি পদ্মশ্রী অ্যাওয়ার্ড যে পাইছে, আজকে তো এর ডেট আছিল যাওয়ার, এই অ্যাওয়ার্ডটা রিসিভ করার জন্য চিঠিটা আইছিল, কিন্তু আমরা একটা যাওয়ারটা মনে আছি, কিন্তু আমরা যাওয়ার একটা ফরওয়ার্ড স্টেপটা নিতে পারছি না, একটা কারণ ফাইন্যান্সিয়াল প্রবলেম, এরপরে প্লাস দাদুর health physical problem আছিল। এরপরে আমরা বর্তমানে ঘর যে আছি, এরপরে যা সাইট আছে, কিছু আমরা ফরওয়ার্ড নিতে পারছি না, কারণ একটা অনেক ফাইন্যান্সিয়াল প্রবলেম আছে। কেউ কাছ থেকে গেলে বা এই সেই করে, তো সবটি তো আমরার দিকে তা একটা সাইড হেল্প করার নাই মানুষ। যখন তোমার দাদুর নামটা, তাঙ্গা দাদুর লগে নাম পদ্মশ্রী অ্যাওয়ার্ড পাইবো, যখন ঘটনাটা মানে রটছে, রটার পরে তো বিভিন্ন এনজিও, বিভিন্ন ক্লাব, বিভিন্ন সংস্থা এবং সরকার আগাই আসলো তোমার দাদুরে বিভিন্ন ভাবে সাহায্য সহযোগিতা করার ঘোষণা দিছিল। তখন দিল্লিতে আজকে তো 11 মার্চ, আজকে দিল্লিতে যাওয়ার জন্য কোনো এনজিও বা কোনো ক্লাব বা গভর্নমেন্ট কি আগাই আসে না? না, না, কোনো ক্লাব বা কোনো এনজিও এই এনকোয়ারি নিছে না এই ব্যাপারে। বা গভর্নমেন্টের তরফ থেকে? না, না, না। গভর্নমেন্টের তরফ থেকে কোনো টিকিট ফিকিট দিল্লি যাওয়ার লাগি পাঠা দিছে না? এই না, না, এটা নাই। কেউ দিছে না? কারণ এটা কোনো এনকোয়ারি এখানে সেন্ড করছে না, কারণ যখন এটার পরে বা একটা সরকার থেকে পেয়েছে, মানে তারা গ্রামের মানুষ বা যাই হোক, একটা স্টেট লেভেল থেকে অনেক কোনো নোটিফিকেশন এসে এই ব্যাপারে আইছে না? না, না। তো তোমরা মেইন মানে কি কারণে আজকে দিল্লিতে তোমার দাদু যেতে পারছে না? এর financial problem, actually financial problem তো ওই স্বাভাবিক, প্লাস এর physical health problem আছিল। আমরা তো এই যাওয়ার তো ফিজিক্যাল প্রবলেমটা ডক্টর কাছে গিয়ে চেক আপ করতে লাগে। তো মানে কোনো প্রাইভেট সংস্থা বা ধরো ব্যক্তিগত তরফ থেকে কোনো ব্যক্তি কেউ আগে আইছে না? না, না। সরকারের তরফ থেকে কেউ? না, না। তারপরে তো তোমাদের তো দাদুর তো ওই যেমন ওই ঘরটা ভাঙা, ঘর আসলো না, সরকার তো ঘোষণা দিছিল ঘর করবো, ঘর হইছে কি এখন পর্যন্ত? এখন পর্যন্ত তো ইঞ্জিনিয়ারিং তো আই, কিন্তু এখন পর্যন্ত কোনো ইয়েও নাই। কিন্তু ইয়া অনেকবার মেজারমেন্ট করে, কিন্তু আমরা তো বুঝতে পারছি না ইঞ্জিনিয়ারিং কোন, দুই তিনটা ইঞ্জিনিয়ারিং পাঠায়, কিন্তু এখন পর্যন্ত কোনো স্টেপ ফরওয়ার্ডটা নিছে না, কারণ তারা যে ঘরের কাজ শুরু হইছে না? হ্যাঁ, কাজটা শুরু। Hasteo thangnai jorani kokrok khursa khe nukjago kisa kisa pati khe tei kisa misa phatar haste rogo thangwi mung ajiwi phaikheno hapang chubachuni yak phologwi rwo. Phiya thangkha dalok bad hani tei Tripura hasteni mung awai khai se tabuksak jora tei mungsa chubachuni yak phologwi riyakho hwnwi hasteni kha dujak bororok salai tongkha. Tini chini salmari kwrak salo Remchi tei Remchi nwi amjokmung centero thangwi naikha Gondasora ni MLA Dhananjay Tripura. Hasteni Group Montri Ratan Lal Nath quality education ni kok sawi tongo, phiya obo hai hakchalo phaiwi nok bara tongwi biyalo bahai khe quality education wngnai? Haste kami amchaio tongnai rwng swrwngnairokni swngmung achaikha tabuk haste haphangni thani-o. এখানে টোটাল 15টা স্কুল এবং high school আছে 10টা এবং higher secondary school আছে পাঁচটা। এখানের মধ্যে ছাত্রছাত্রীর সংখ্যা হচ্ছে, মাধ্যমিক ক্যান্ডিডেট হচ্ছে regular and continue 992 জন এবং higher secondary student হচ্ছে, ক্যান্ডিডেট হচ্ছে 334 জন। টোটাল মাধ্যমিক এবং 12 ক্যান্ডিডেট মিলে 1326 জন ক্যান্ডিডেট। শুধু এই 1326 জন ক্যান্ডিডেট মাধ্যমিক এবং 12 একসাথেই গন্ডাছড়া হায়ার সেকেন্ডারি স্কুলে তারা পরীক্ষাতে বসেছেন এবং স্বতঃস্ফূর্তভাবেই আজকে আমি নিজেই এই পরীক্ষার্থীদের আমি নিজে ভিজিট করছি এবং সবাই ভালোভাবে পরীক্ষাটি দিচ্ছে এবং আমি একটা যে অনুরোধ থাকবো সরকারের কাছে, যাতে আমাদের মাধ্যমিক ক্যান্ডিডেট যেহেতু একটা 15টা স্কুল থেকে একটা স্কুলে পরীক্ষা দিতে বসছে, যাতে আগামী দিনে যে মাধ্যমিক ক্যান্ডিডেট রৈশাবাড়ি সেন্টার করা হোক এবং যাতে কাজী ছাত্ররা যাতে আরও শিক্ষার্থীর জন্য আরও সুযোগ সুবিধা যাতে পাওয়া যায়, যাতে রৈশাবাড়ি এবং অন্যান্য ভিতর থেকে যারা ছাত্রছাত্রীরা আছে তাদের খুবই অসুবিধাজনক। সেই জন্য আমি আগামী দিনে যাতে এই তাদের ছাত্রছাত্রীদের যাতে আরও শিক্ষা আরও যাতে ভালো দিতে পারে এবং তাদের শিক্ষা যাতে অগ্রগতি করার জন্য আমি তাদের সরকারের কাছে একটা আবেদন থাকবো। Phenamtwtwi tang bidingni baksa sebukrokni rang samungno rwgwi rang riyani bagwi sal rwgwino amchaio phenamtwtwi tanwi tonjago. Obo khoksa khoknwi ya khok dokchi sai. Patikha Koilasohor Sibnathpur Gram Panchayat o amchaio remchi tei remchini amjumungo achuknai rwng swrwngnai tongo. Abono karwi amchaio khungchi tei khungchini tok farm bo tongo. Obo hai jorao thangnai saltham salbrwi romwi Sibnathpur Gram Panchayat amchaio line circuit wngmani bagwi kamini borokrok pherangchati maya wngwi tongkha. Abono rwgwino kamini borokrok pherangchati tang bidingni thani bo koktwma rwikha. Phiya koktwma manma logi logino derama thaio samnani bagwi thangkhe electronic transformer machine khulugwi tonjakha. Pherangchati circuit wngma sramnairok kamini borokno sakha, transformer hamya wngwi thangkha, o machine tai hamliya. আমরা এই শ্রীনাথপুর এই ট্রান্সফরমারটা দীর্ঘ পুরানা, কিন্তু গত শিবরাত্রির দিন থেকে তারা ট্রান্সফরমারটা পুরো ওকে, কারেন্টও ওকে চলে। আমরা এলটির কোনো জায়গাতে শর্ট আসলো, এলটির এইচটির ফিউজ সম্পূর্ণ থাকা অবস্থায় এলটির শর্ট হইয়া আগুন উঠছে, তারা আমরারে ভুলবশত শর্ট করাইয়া এই আগুন তুললে আমরারে কয় মেশিন গেছে গিয়া, কইয়া চাইরা আমরারে বোকা বানাইয়া তো গেছে গিয়া। আমরা এই 2-3 দিন মানুষ পাগলের মতো কোনো সময় সাব ডিভিশন ম্যাজিস্ট্রেটের কাছে, কোনো সময় ইলেকট্রিক এসডিওর কাছে, তারপরে উত্তরাঞ্চলের দায়িত্বে থাকা ওবায়দ স্যারের কাছে আমরা পাগলের মতো হন্য হইয়া গেছি আইছি, কিন্তু আমরা মেশিন দেওয়া হইব, দেওয়া হইব কইতাছে। কিন্তু কালকে রাত্রে আমরা যখন তারা যে লক করছিল গ্যাংটা, লক টক ভাঙ্গা চাইরা আমরা যখন চালু করছি পাওয়ারটা, তখন দেখা যায় সম্পূর্ণভাবে কারেন্টটা ঠিক আছে। তাইলে কারেন্টটা সম্পূর্ণভাবে ঠিক থাকা অবস্থায় তারা এই মাধ্যমিক পরীক্ষা চলের এই সময়ের মধ্যে তারা দাঁড়াইয়া কিভাবে এত বড় অবৈধ কাম করে? একজন জান্ডা লোক, এখানে যদি কোনো পাবলিক থাকতো তাইলে কথা, লাইনম্যানের দায়িত্বে থাকা লোক ছিল, এবং পুরনো অভিজ্ঞ থাকা যে মুয়াজ্জিন ছিল এবং সুব্রতদাও দীর্ঘ পুরানো, আমরা চিনি উনাকে। এত দীর্ঘ পুরাতন লোক হিসাবে তারা এত বড় বোকামি আমাদের এলাকার সাথে করা মোটেই উচিত হয়নি। তারপরে আমরা কয় আমরা টাকা দিতাম, এলাকার মানুষ থেকে চান্দা তুললে টাকা দিতাম 1000 2000 কইরা, দিলে পরে ট্রান্সফরমার দিব। তাইলে কি তারা জানিয়া শুনিয়া এটা করছে? এটা আমরা উচিত বিচার পাইতাম। আমরা তারারে আজকে আইনা এখানে আমরা বন্ধ করে রাখছি তারারে। হ্যাঁ, সম্মানের সহিত, তারার লগে কোনো দুর্ব্যবহার করছি না। তারারে আমরা শুধু আটকাইয়া রাখছি। ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ আসুক, আসার পরে আমরা এটা সমাধান করুক। কেন আমরা এই হয়রানি ভোগান্তি করলো এই বিগত দিনগুলা, এটা জানতে চারাম। এবং আমরা স্টুডেন্টরা যদি ফেল হয়, তার দায়ভার কি ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্ট নিব? সেটাও নজরে রাখার দরকার। এই দুজন কি বিদ্যুৎ দপ্তরের কর্মী? এরা বিদ্যুৎ দপ্তরের কর্মী এবং তারা দীর্ঘ পুরাতন, উনি লাইনম্যানের প্রায় যোগ্য লোক। হ্যাঁ, এবং উনার লগেও যে ছিল মুয়াজ্জিন, উনিও দীর্ঘ অভিজ্ঞতার লোক, উনি লাইনম্যানের আরো উপরে। না, আমাদের মেশিন ভালো, আমাদের মেশিন ভালো। এই কারেন্টের কাজের লোক আইছিল আর কি। কাজের লোক আওয়ার পরে এখানে কিছু করার না করে দিয়ে মেশিন তারা কয়ে দিছে, উল্লেখ দিয়ে দিছে, এটা মেশিন খারাপ, এটা নতুন মেশিন লাগাইতে হবে। তো মেশিন লাগাইতে হবে, তো এটা মেশিন তাড়াতাড়ি খারাপ হয়ে গেল, এটা তো চলছে, ভালোই ছিল, হঠাৎ কিভাবে এটা যায়, চলে যায়? এখানে বলে ফল্ট ছিল, তারা ফল্ট থাকা সত্ত্বে লাইন চেক না করে গ্যাং তুলে দিয়েছে। তারপরেও মেশিনটা চলে যায়নি, মেশিনটা ভালো ছিল, মেশিনটা এখনোই পর্যন্ত ভালো। অনেক মানুষ এখানে বিভ্রান্ত হয়েছে। আমাদের এখানে পরীক্ষা চলছে, মাধ্যমিক পরীক্ষা ছাত্র আছে, এখানে তারা যদি ফেল হয় তারা কি নিব? এটা অনেক কিছু তারা এটা এই মেশিনটার উপরে মানে কোন কোন এলাকা নির্ভর? এইখানে শ্রীনাথপুর এলাকার মধ্যে এখানে আছে প্রায় তিন চারটা ওয়ার্ড আছে, 1 নম্বর, 2 নম্বর, 3 নম্বর, 4 নম্বর ওয়ার্ড আছে। এখানে তারা সবাই এখানে থাকে, অনেক মানুষ, শ্রীনাথপুরের বেশি অংশের মানুষ এইগুলোতেই আছে, বুঝলেন? আপনার কাছ থেকে তারা টাকা দাবি করছে? হ্যাঁ, টাকা দাবি করছে 1000 2000 করে দেওয়ার জন্য। আমরা এসডিও স্যারের কাছে গেছি, ওবায়দ স্যারের কাছে গেছি, তারা কোনো ইয়ে দিছে না। টোটাল 60,000 টাকা, মানে 60,000 টাকা তারা মানছে, 60,000 টাকা দেওয়ার লাগিয়া কইছে তারা। আমরা কইছি, দিলে মেশিন তারা দিব, কিন্তু মেশিন গেছে না, তারা এটা আমরার লগে গেম খেলছে, কিন্তু মেশিনটা ভালো। এই কি, মানে আপনাদের সাথে এই কি নাটকটা কে করছে? এটা কাজের কামলাইনটা ওবায়দ sir plus SDO স্যারে, তারাই নিজেই কইতাছে মেশিন গেছে কি, তারা টাকা লাগবেই, 60,000 টাকা দিলে তারা মেশিন দিয়া দিব। প্রথম তো ট্রান্সফরমারটা ভালো আসলো। প্রথম তো ভালো না, এক ফেজের উপরেই চলে। না, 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 প্রথম যখন ভালো আসলো, তারপরে আপনারা শর্ট দেওয়ার পরেই তো ট্রান্সফরমারটা আমরা যখন চার্জ হচ্ছে ইয়ে করি, কেবল বদলাইছি, বদলাইয়া যখন আবার তাহলে এই গাফিলতিটা তো আপনাদের। এখন গাফিলতি নি, আমরা তো আমরার মতে গাফিলতি বুঝিয়ার না, কারণ আমরা দেখিয়া আরে তো এখানে এই এলাকাতে দেখেন, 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 এই এলাকাতে 3-4 দিন কারেন্ট আসলো না, এটা তো তারাই করতেছে এলাকার মানুষ। এখন দেখা যায় তারা আপনাদের উপরে সন্দেহ করছে, তারা নিজেরাই লাগাইছে, লাগানোর পরে দেখা যাইতেছে যে আজকে থেকে কারেন্ট আইছে, তার মানে কি দাঁড়াইলো? তো আপনারা এটা করছেন। বুঝছি তো, তখন তো আমরা যখন দিছি তখন বিকট শব্দ হইছে, শব্দ হওয়ার পরে আমরা কাটিয়া রাখছি, আমরা লগে লগে আমরা না, না, এটা তো আপনি তখন আপনার কথা কইতাছেন, গ্রামবাসী তো আপনার সামনেই কইলো যে আপনারা টাকাও দাবি করতেছেন। আমরা তো টাকার কথা কেউরে কইছিও না। তারা তো প্রকাশ্যে কইলো আপনার কথা। আর আমার কথা কেন কইলো? আপনার কথা, ওপাশের কথা কইলো, এবং লাইনম্যানের কথা কইলো। আমরা তো আপনারা 60,000 টাকা দাবি আমরা কোনোদিন জানি না। আপনারা 60,000 টাকা চাইছেন। আমি চাইছিও না, আমি জানিও না। আপনারা স্টাফে চাইছেন। আপনারা তাহলে আপনি এখন এখানে তাহলে কিল্লাই বওয়াত আছেন? আমার আটকে আছেন তারা। তা আপনি দুষ করলাম না, আপনারা আটকে রাখি দিলেন। এখানে এখন আমি কেমনে বলবো, দুষ করলাম না, আমি না, এটা তো আমি কিচ্ছু করার নেই। Kamini borok pherangchati line sanmani rwgwi khok 60 sai rang sanjakha. Aboni bagwi kamini borok lama kasulaikhe Irani thanani police tei Kailashaharni SDM habo nokni khoroksa DCM thangwi tungphlama yaphao tonwi mankha.